Veig que el senyor Morán, sempre que parlem un tema que afecta l'extrema dreta, el senyor Morán s'altera. Si parlem dels drets de l'LGTBI, s'altera. Si parlem de la violència contra la dona, s'altera. Eviten alusiones i... Senyor Fullana, por favor, eviten... No em deixes parlar? Eviten alusiones y podrán centrarse en lo que de verdad estoy seguro que quieren decir. Eviten alusiones, por favor. No. Mira, mientras yo intervenía, el señor Morán me ha dicho, tú eres tonto. Tú eres tonto. Se ha sentido en todo el hemiciclo. Tú eres tonto. Es la tercera vegada que se me insulta en este plenario. Es la tercera señor, vegada. Señor, no. Si no, es de manera unas disculpes en este momento, abandona el pleno. Soy yo quien modera este pleno, no usted. Sí, no es usted quien me quita dient, o no me quita la palabra. Ni me haga así. Es la tercera vegada que usted permite que se me insulte. Para el reloj, no quiero hurtarle tiempo. La tercera vegada. Si lo hago por usted, estoy amparándole a usted. Si me permite ejercer mi derecho y obligación, que es moderar este pleno, y se calla un momentito, porque no le voy a decir. No es que quitarme tiempo, pero diré. Señor Moral, es la segunda vez que se lo digo. No interrumpa. Y si usted ha insultado, usted tiene que pedir disculpas. Señor, me ha dicho, tú eres tonto. Si no se disculpa, yo abandonaré el pleno. Bien, soy moderador, pero no policía. Se niega la cuestión, no se ha invertido su tiempo. Les exijo a todos que dejen hablar al señor Fullana. Y le ruego, por favor, señor Fullana, que no hagamos ya más ilusiones personales. Gracias por apercibir de esta cuestión. Muy bien, se lo agradezco. Se me ha insultado, se me ha dicho, tú eres tonto, y si no hay unas disculpas, abandono el pleno. Y por lo tanto, como no hay unas disculpas, abandono el pleno. Bueno, pues nada. Señor Fullana abandona el pleno ante la negativa del señor Morán de no haber proferido semejante insulto. Yo no lo he escuchado. Lo siento, pero no. Si lo hubiera escuchado, no sería sospechoso. He recriminado hasta interrupciones, pues recriminaría aún más un insulto. Me parece que está usted sobreactuando, señor Fullana. Renuncia a su turno y a su voto.